Ok, mir sinn hei zu Miersch bei der Extrawurscht. Firwat si mer hei, Alessio? Ma et ass eis Bestrofung, well mer et net gepackt hu mam Vëlo. Bis an den Éislek ze fueren. Wéi vill Scoville huet déi Currywurscht, déi mer wäerten iessen? Déi Currywurscht huet 2,2 Millioune Scoville an dat ass ongeféier 22 mol esou schaarf wéi Tabasco. Dat heescht, et gëtt hefteg. Bah ok, komm mir ginn emol eran. No engem Stéck schon sou schlëmm. Ka just nach biergop goen. Sou Kanner, wat ass de Fazit zu eiser Bestrofung? Aua! Schlecht, Mann, wierklech.